Ini ya. Oke. Woi, tertutup angin kuat. Cindai dalam bahasa Minangkabau bermaksud Pontianak. Mitos mengatakan lagu ini berhantu. Diceritakan jika ia diputarkan pada waktu malam, akan ada perempuan berjubah putih menangis di luar tingkap. Jika dimainkan Umbo itu kalau tak silap ya. Mayang di umbo. Nah, umbuk dengan jala jemala, ulik mayang diulik, ulik dengan putrinya dua. Di atas pohon duduk sepi, suasananya sepi, duduk di atas pohon ngapain? Ku biarkan rambutku terurai, rambutnya terurai panjang, duduk di atas pohon malam-malam. Siapa lagi kalau bukan Pontianak? Yo sabre, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai rek, bertemu lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, geng ya. Amin ya robbal alamin. Oke geng, alhamdulillah kita dipertemukan lagi di video malam Jumat horor. Nah, oke geng, karena memang sudah lama sekali saya tidak membuat video-video yang seram ya, yang mistis, yang misteri ya. Mungkin di luar sana untuk kalian ya peminat horor. Nah, ini dia geng ya. Oke, seperti biasanya top 5 Malaysia. Ini ada satu video yang cukup menarik perhatian saya geng ya. 5 lagu berhantu paling menakutkan yang Anda tak boleh dengar. Wah. Oke, kita akan lihat bersama-sama geng seperti apa videonya ya. Sepertinya ini ada lagu dari Tok T. Lagu serius Tok T juga ada geng, Cindai, lalu lagu dari Ulik Mayang geng ya. Oke lah geng, kita akan nonton bersama-sama geng seperti apa videonya. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Oke, kita akan nonton sampai dengan selesai video ini geng ya. Pernahkah anda mendengar tentang lagu yang dipercayai membawa kesan mistik dan menakutkan? Dari lagu Ulik Mayang yang menyebabkan satu kejadian luar biasa di sebuah majlis kahwin, hingga menanti kasih yang dikaitkan dengan kisah tragis seorang penyanyi. Banyak kisah seram yang berkaitan dengan muzik ini. Apa yang lebih mengejutkan, ada yang mengatakan lagu-lagu ini sebenarnya menyembunyikan rahsia gelap yang hampir tidak dapat difahami. Di sini admin ingin menceritakan 5 lagu berhantu paling menakutkan yang anda tak boleh dengar. Oke, menarik ini geng. Tak boleh dengar ya. Oke, jangan lupa subscribe. Top 5 Malaysia geng. Luar biasa, 824.000 subscriber. Nombor 5. Lagu Ulik Mayang. Ulik Mayang geng. Menerusi YouTube Safwan Nazri Podcast, malam itu Jiha menghadiri majlis kahwin rakannya, Alang. Suasana meriah, tetamu ketawa, muzik tradisional dimainkan. Tapi tiba-tiba lagu Ulik Mayang berkumandang. Jiha terdiam. Seorang rakan di sebelah menegurnya dengan nada cemas. Jiha, kau okey? Jiha tersenyum. Aku okey, jangan risau. Tapi belum sempat dia habiskan ayat, tiba-tiba kaki Jah naik. Wah. Naik. Tangan Jah terus naik. Terus naik. Jah terus rasa, aku nak pergi depan tu. Secara tiba-tiba tangannya bergerak sendiri, kakinya mula melangkah. Jiha menari bukan dengan kehendaknya. Aku nak pergi depan tu, aku nak menari, katanya teruja sambil tersenyum lebar. Tapi matanya kosong. Rakannya Janah cepat-cepat menarik tangannya. Jiha mula memaksa diri untuk menari sambil berkata, janganlah Janah, Jiha okey, katanya berulang kali sambil tersenyum. Jiha istighfar.
Kau tak okey ni, kata Jannah risau. Jiha terus menari mengikut rentak Kerasukan ni, lagu geng. yang semakin menghanyutkan sebelum dia sempat berhenti seketika. Jannah beredar sebentar tapi sebaik dia berpaling, Jiha menyambung tariannya. Bai, seorang lagi rakan mereka, panik dan segera menarik Jiha keluar pergi ke hadapan rumah. Jiha, bangun. Sedar Jiha, tolonglah. Jangan bagi benda tu menang. Okey. Sambil joget-joget tu tak jerit. Macam okey. Wah. Dia naik balik. Lepas tu dia terus dia tarik Jiha. Benda tu macam rumah tu macam besar tau. So dia tarik Jiha pergi area depan rumah. Namun Jiha hanya tersenyum sambil berkata, aku sedarlah. Suaranya pelik, bukan seperti dirinya. Tak, kau tak sedar ni. Cakap sesuatu dengan aku. Jiha, Bai menggoncang bahunya. Dalam hati Jiha ada suara yang berlawan. Satu, mahu dia terus menari. Satu lagi menjerit meminta pertolongan. Malam itu Jiha berperang dengan sesuatu yang tak dapat dilihat dan ia hampir menang. Akhirnya orang yang telah mengubati Jiha telah menasihatinya supaya jangan dengar lagi lagu Ulek Mayang. Itulah kisah Jiha dengan lagu Ulek Mayang ini. Jom komen sekiranya anda ada kisah seram dengan lagu ini. Kalau kita berbicara tentang lagu dari Ulek Mayang, geng, ini mungkin hampir semua rakyat Malaysia lah, geng, ya, itu dah faham, geng, ya, bagaimana seramnya lagu dari Ulek Mayang ini. Kalau silap saya dulu pernah membahas lagu ini beberapa tahun yang lalu, geng, ya. Nah, ini dia, geng, lirik dari Ulek Mayang, ya. Aku lupa lah intonasi lagunya seperti apa, tapi inilah, geng. Nah, Umbo itu kalau tak silap, ya. Mayang di umbo. Nah, umbo dengan jala jemala. Ulek mayang diulek. Ulek dengan putrinya dua. Ulek dengan jala jemala. Putri dua berbaju serong. Putri dua berbaju serong. Oke. Putri dua bersanggul sendeng. Sendeng atau sendeng nih. Boleh koreksi, geng, ya. Putri dua bersubang gading. Putri dua berselendang kuning. Umbuk mayang di umbuk. Umbuk dengan jala jemala. No ulek mayang di ulek. Ulek dengan putrinya empat. Wah, ini dia, geng, ya. Sedikit lirik yang boleh saya baca, geng, ya. Itulah, tapi memang ramai waktu itu yang berkomentar, geng, wah, jangan sesekali mendengarkan lagu Ulek Mayang apalagi ketika di malam hari. Oke, geng, kita lanjut lagi, geng, ya. Lagu apa nih selanjutnya, geng? Nombor 4. Oke. Lagu Menanti Kekasih. Alda Risma. Wah, ini seram sih. Menurut TikTok Adam AG, dia pernah berkongsi satu kisah seram yang dialaminya sewaktu zaman sekolah rendah. Katanya di sekolahnya waktu itu ada satu larangan pelik, murid-murid dilarang mendengar lagu Menanti Kasih kerana dipercayai ada kaitan dengan unsur mistik. Aku ingat lagi, masa tu ada budak yang tiba-tiba histeria, menjerit-jerit, menangis tanpa sebab hanya kerana lagu tu dimainkan sampai cikgu-cikgu pun takut. Lagu ni dia berhantu sedikit lah. Ni I'm not joking. Sebab ingat lagi masa tu zaman-zaman sekolah darjah 1, darjah 2, 3, kita orang dah memang diharamkan untuk mendengar lagu ni sebab budak-budak histeria, budak-budak menjerit-jerit, menangis-nangis. Adam yang memang peminat kisah seram mula membuat kajian tentang lagu ini. Rupanya lagu Menanti Kasih dinyanyikan oleh Alda Risma, seorang penyanyi dari Indonesia yang meninggal dunia pada tahun 2006. Lagu tersebut dahulunya dikatakan kurang popular, akan tetapi disebabkan lagu Menanti Kasih, dia menjadi popular satu Malaysia dan lagu tersebut telah menjadi viral. Di Malaysia. Hal ini kerana apa yang menyeramkan ialah lagu ini dikatakan direkodkan dan dikeluarkan 3 hari sebelum kematiannya. Betul. Tetapi pihak forensik mengesahkan Alda sudah meninggal 7 hari sebelumnya. Jadi timbul persoalan bila sebenarnya lagu itu direkodkan
dan siapa yang sebenarnya menyanyikan lagu tersebut. Lagi menakutkan, ramai percaya lagu ini ada kaitan dengan kisah tragis Alda sendiri. Lagu tu direkodkan 3 hari sebelum tu. Maknanya lagu tu dah keluar 3 hari, direkod 3 hari sebelum meninggal. Tapi kajian forensik mengatakan 7 hari dah dia meninggal sebenarnya. So, bila masa dia buat lagu tu dan siapa yang buat lagu tu? Dikatakan kekasihnya telah membawanya ke sebuah hotel dan di situlah dia dibunuh. Sejak itu wujud teori bahawa lagu ini adalah pesanan terakhir Alda sebelum kematiannya. Namun apa yang paling menyeramkan, jika anda dengar betul-betul di penghujung lagu Menanti Kasih, kedengaran satu suara halus seakan-akan seseorang sedang mengilai perlahan. Aku dengar sendiri, sumpah meremang bulu roma, kata Adam. Adakah ini satu kebetulan atau ada sesuatu yang lebih misteri di sebalik lagu ini? Korang berani ke dengar lagu Menanti Kasih dalam gelap sendirian? Kalau aku nggak berani, geng, ya. Tapi kalau kita melihat, geng, liriknya nih. Nah, tapi sebelum kita coba baca lirik dari lagu Menanti Kekasihku, geng, ya. Saya harap kawan-kawan sudilah untuk kirimkan Al-Fatihah kepada almarhum Alda Risma, geng, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan. Oke, geng. Nah, dari liriknya pun juga sebenarnya cukup menyeramkan sih, geng, ya. Malam sunyi, ku sendiri duduk sepi di atas pohon. Duduk sepi, suasananya sepi, duduk di atas pohon, ngapain? Ku biarkan rambutku rambutnya terurai panjang, duduk di atas pohon malam-malam. Siapa lagi kalau bukan kuntilanak, geng, ya kan? Nah, ini lanjutannya, geng. Tanpa kaki, kelelawar, anjing, dan bulan purnama. Kan tanpa kaki, berarti kan biasanya kalau kuntilanak itu kan gak ada kakinya, geng, ya. Menanti kekasihku yang belum mati. Jadi ini Pontianak jatuh cinta kepada kekasihnya yang masih hidup nih. Ini yang agak ngeri nih. Dia tertanya-tanya nih, kapan mati kekasihku? Kan, kapan lu mati kekasihku? Ku menanti kau di sini. Nah, ini mulai seram nih. Ayo mati, kan ngajak mati nih, geng. Bunuh diri, kan. Biar kita jumpa lagi seperti dulu. Oke, geng. Kita lanjut lagi ya. Lagu Cindai. Nah, ini Cindai nih. Aku masih gak nyangka sih, Cindai dari Tokti. Maksudnya dari unsur mana yang seram? Menerusi Facebook Persatuan Abang Tanjung Pinang, lagu Cindai, lagu ikonik Datuk Seri Siti Nurhaliza yang memuncak pada tahun 1998. Irama zapinnya memukau, liriknya syarat pantun indah, tapi ada yang percaya tajuknya menyimpan makna tersembunyi. Cindai dalam bahasa Minangkabau bermaksud Pontianak. Mitos mengatakan lagu ini berhantu. Diceritakan jika ia diputarkan pada waktu malam, akan ada perempuan berjubah putih menangis di luar tingkap. Jika dimainkan dalam kereta, ada yang akan menumpang. Satu peristiwa pada tahun 2002, seorang murid perempuan di sebuah sekolah rendah meminta izin ke tandas. Beberapa minit kemudian, satu jeritan nyaring menggegarkan seluruh blok. Bunyi kaca pecah. Murid-murid dan guru berlari ke koridor, melihat dia terduduk di lantai menangis, wajahnya penuh ketakutan. Cikgu, tolong saya cikgu. Dalam tandas ada Cindai. Dia tengok saya. Dikatakan, sebelum kejadian dia sedang menyanyi lagu Cindai. Namun saat dia menyanyikan bahagian, Cindailah mana? Secara tiba-tiba ada suara berbisik, aku di sini. Tandas itu kemudian diperiksa. Semua cermin retak 1000 tanpa sebab. Sejak hari itu, pihak sekolah menguatkuasakan peraturan tiada pelajar boleh ke tandas seorang diri. Dan sejak itu lagu Cindai diharamkan. Apakah benar lagu ini ada kaitan dengan sesuatu yang gaib atau sekadar kebetulan? Aduh, tapi aku masih gak nyangka sih, geng. Masih tak sangka lah. Berarti Cindai itu maknanya adalah Pontianak, geng.
Waduh, nih liriknya geng ya. Cindailah mana tidak berkias, jalinnya lalu rentah beribu. Bagailah mana hendak berhias, cerminku retak 1000. Berarti yang berhias Pontianak atau macam mana geng? Mendendam unggas liar di hutan, jalan yang tinggal jangan berliku. Tilamku emas, cadarnya intan, berbantal lengan tidurku. Hias cempaka, kenanga tepian, mekarnya kuntum nak idam kumbang. Puasku jaga si bunga impian, gugurnya sebelum berkembang. Gugurnya sebelum berkembang. Wih, oke. Janganlah, jangan ku hibah sayang. Derita hati jangan dikenang. Bukan ku pintar, rasa sayang merajuk bukan berpanjangan. Itu kan akar. Oke. Kalau kalian macam mana geng? Apakah punya pengalaman yang misteri tentang lagu Cindai? Mungkin di luar sana kalian yang pernah mendengarkan lagu ini ya di dalam kereta malam-malam sorang-sorang. Macam mana geng? Boleh komen ya di ruang komentar. Oke, next. Lagu selanjutnya lagu apa nih? Lagu Sevia. Oh, Sevia, Sheila on 7. Menurut YouTube Naina Story, lagu Sevia nyanyian oleh Sheila on 7 iaitu sebuah kumpulan dari Indonesia. Tetapi tahukah anda tentang kisah seram di sebaliknya? Lagu tersebut telah dicipta dan dihasilkan berkenaan tentang seorang peminat mereka yang telah meninggal dunia akibat kemalangan. Semuanya bermula apabila Eros, salah seorang ahli band, pernah menerima panggilan isteri. Suara di hujung talian memperkenalkan diri sebagai Sevia. Disebabkan dia berasa curiga, Eros bertanya, "Macam mana awak dapat nombor saya? Awak call saya dari mana?" "Saya dapat nombor Eros daripada seorang peminat fanatik Eros dan saya menggunakan public phone di hadapan rumah Eros." Terkejut, Eros keluar memeriksa tetapi tiada sesiapa. Yang menyeramkan, gagang telefon tergantung sendiri seolah-olah baru digunakan. Jadi bila Eros tu dengar macam tu, dia pun nekat untuk pergi tengok dekat luar sama ada betul ke perempuan ni memang call dia daripada public depan rumah dia. Tapi yang pelik tu, dia tak nampak sesiapa pun dekat kawasan public phone tu. Yang lagi seram tu guys, gagang telefon tu tergantung. Eros kemudian menyiasat dan menemui alamat seseorang bernama Sevia. Sampai di rumah itu, dia disambut oleh sepasang suami isteri yang tiba-tiba menangis apabila mendengar cerita Eros. Mereka memberitahu bahawa Sevia adalah anak mereka dan dia telah meninggal dunia dalam perjalanan ke konsert Sheila on 7. Lebih mengejutkan, bilik Sevia dipenuhi poster band itu seolah-olah dia masih hadir sebagai peminat setia. Beberapa tahun kemudian, semasa kumpulan Kucai Mars menyanyikan lagu Sevia di UiTM Raub, Pahang. Ketika itu ia dinyanyikan dengan penuh penghayatan sehinggalah terdapat satu lirik yang dinyanyikan membuatkannya tiba-tiba membuka mata dengan mengejut. Kelihatan langsir tiba-tiba beralun seolah ditiup angin kuat dan pintu tertutup tanpa sebab. Ini ya. Oke. Weh, tertutup angin kuat. Jadi, adakah ini sekadar kebetulan atau benar-benar ada roh Sevia yang masih ingin mendengar lagu kegemarannya? Agak seram juga geng ternyata geng ya. Wah, lagu Sevia, dan aku gak nyangka ternyata Sevia pun juga cukup famous geng ya di Malaysia lagunya geng ya. Dan oke, kita akan coba untuk melihat bersama-sama geng lirik dari Sevia. Nah ini ya, Sevia, malam ini ku takkan datang mencoba untuk berpaling sayang dari cintamu. Hei Sevia, malam ini ku takkan pulang, tak usah kau mencari aku demi cintamu. Nah ini, hadapilah ini, kisah kita takkan abadi. Ya mungkin karena Sevianya udah meninggal geng ya. Nah ini, selamat tidur kekasih gelapku. Nah, semoga cepat kau lupakan aku. Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk melupakanmu. Selamat tinggal tak terungkap. Semoga kau lupakan aku cepat. Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk meninggalkanmu.
ya memang saya pernah mendengar sih geng ya cerita dari lagu Sevilla ini geng. So kalau menurut kawan-kawan gimana geng, boleh komen lah di ruang komentar geng ya. Wah udah mulai seram nih geng ya. Oke, next lagu apa nih geng yang selanjutnya ya. Oke, 1 Lagu Pulangkan. lagu Pulangkan Misha Omar ya. Menurut TikTok Adam AG, pernah dengar kisah seram tentang lagu Pulangkan nyanyian oleh Misha Omar? Nah. Dikatakan lagu ini dikaitkan dengan kejadian kemalangan dan juga kerasukan, terutama jika didengar pada waktu malam ketika memandu seorang diri. Menurut kisah, ia akan menyebabkan muncul sosok perempuan berkebaya merah, kereta Volkswagen kuning lalu, langsuir, pontianak dan pelbagai jenis makhluk. Memang berhantu sampai orang pernah accident, pernah nampak hantu kena sampuk, kena histeria. Time tu memang orang tak galakkan buka malam-malam, driving sorang-sorang buka lagu Pulangkan, nanti adalah kebaya merah datang lah, kereta Volkswagen kuning lalu lah, nampak langsui pontianak lah, macam-macam. Ada satu kisah yang cukup menyeramkan. Seorang lelaki sedang memandu lewat malam di Putrajaya melalui sebuah jambatan bila tiba-tiba seorang makcik tua di tepi jalan melambai-lambai meminta tumpang ke alam anda. Lelaki itu teragak-agak, tapi sebelum dia sempat bertindak, makcik itu berkata dengan nada tegas, "Jangan dengar lagu Pulangkan oleh Misha Omar, nanti kau akan kemalangan." Dia hanya mengabaikan kata-kata itu dan terus memandu. Namun tak lama kemudian dia ternampak sekumpulan anjing melintas jalan secara tiba-tiba. Wah, Dia cuba terkejut lah mengelak, dia. hampir terbabas, dan pada masa yang sama, sebuah kereta dari belakang menghidupkan lampu high beam berkali-kali. Weh. "Apa hal ni? Nak lalu-lalu je lah," bisiknya dalam hati. Kereta itu memotongnya, tapi ketika selari di sebelahnya, pemandu itu menunjuk ke atas arah bumbung keretanya. Merasa tak sedap hati, dia mengekori kereta itu hingga ke RNR Serdang. Bila mereka berhenti, lelaki dalam kereta tadi keluar dengan wajah pucat dan berkata, "Tadi atas kereta you ada makcik tua, mata dan mulutnya berdarah, sedang memegang bumbung sambil merenung ke arah semua kereta yang lalu." Lelaki itu terkedu. Dia hanya mampu menjawab, "Tadi aku memang ada nampak seorang makcik. Dia pesan jangan dengar lagu Pulangkan." Cakap dekat atas kereta you ada makcik tua, mata berdarah, mulut berdarah, tengah pegang dekat atas bumbung kereta, pandang kereta yang orang pintas dia tu. Mana kereta sebelah tu pandang dia macam tu daripada atas kereta yang this lady bawa tu. Adakah semua ini kebetulan atau ada sesuatu yang benar-benar menyeramkan tentang lagu ini? Ada yang pernah dengar Misha Omar geng? Boleh komen geng ya di ruang komentar. Tapi yang masih aku cukup terkejut yaitu lagu dari Tok Ti Cinda itu geng ya. Serius. Ada yang berkomentar bahwa cinda itu sebenarnya merujuk pada sejenis kain geng ya. Itu jadi ada yang berkomentar juga cinda itu kain. Nah sebenarnya yang betul yang mana nih? Cinda itu pontianak atau kain? Boleh komen geng di ruang komentar geng ya. Oke, cukup seram sih lagu ini geng ya. Alamak. Dan oke, sebelum kita tutup video ini geng, oke ini ya, Pulangkan, lirik dari Misha Omar. Seharum bunga yang menggoda, sekadar dipandang usah dipuja, kau pasti tak percaya, kasihku bukan untukmu sayang. Tidak kusangka kau sungguh kejam, kurampas segalanya yang kau dendam. Namun takkan bahagia kehidupanmu bila bunyi bersatu, kau milikku. Ini agak seram sih yang ini kalau dari liriknya geng. Jadi seolah-olah liriknya ini menunjukkan posesif yang terlalu berlebihan untuk kekasihnya geng. Pulangkan cinta hatiku, pulangkanlah, oh hentikanlah menghantuiku. Pulangkan, oh pulangkan padaku. Waduh, ada yang pernah ada pengalaman geng ketika mendengarkan lagu dari Misha Omar ya, Pulangkan tajuknya. Mungkin dalam kereta malam-malam sorang-sorang, boleh komen lah di ruang komentar geng ya. Oke ya geng, sepertinya cukup sudah untuk video malam Jumat kali ini geng ya. Semoga kalian terhibur untuk peminat horor di luar sana geng ya. Oke, so gimana komentar kalian? Boleh komen di ruang komentar tentang 5 lagu yang tidak boleh kita dengar apalagi ketika malam hari geng ya. Oke ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you, terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir. Dan biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas, kita respon sama, silahkan kirim videonya di DM Instagram geng ya. Insya Allah kita bertemu lagi di video malam Jumat minggu depan. Dan akhirnya saya Wak Lonjong
Lonjong pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love Malaysia, I love Indonesia. Bye bye geng.